tere tulemast, armsad kingitus.ee vaatajad ja kuulajad. Oleme taas siin Naised Luubis podcastis ja täna on meil külas Margit Kurn. Ja Margit on selline äge naine, kes siis tegeleb elamusspaaga ja elamusspa elamuste juhtimisega. Ja miks Margit täna siin on, ongi sellepärast, et elamusspa on üks meie nii-öelda kõige suuremaid koostööpartnereid ja Margit oli kuidagi selline loomulik valik. Ja siis nüüd ma tahakski öelda sulle tere tulemast kõigepealt. Tere Janet ja kõik kingituste keskkonna kuulajad. Et äkki sa siis räägid natuke endast ja oma ajaloost ja kuidas sa jõudsid elamusspaani ja mis sinu taust on? Mul on tunne, et kui sa teed elus kõik südamega, siis elu kuidagi kannab sind alati õigetesse kohtadesse ja tänaseks on ta mind kannud elamusspaasse. Aga kas sa oled Tallinnast pärit ja on sul Tallinnaga nagu mingi side? Tallinnas olen elanud tänaseks, ma arvan, et 7 aastat, tegelikult olen ma pärit üldsegi Tartust. Ja kui ma nüüd oma elulookese, mida tänaseks on üle 40 aasta juba tagasi krutin, siis ongi alguse saanud Tartust Tammelinnast. Kus ma siis elasin, käisin Tartu Tamme gümnaasiumis ja kui kool sai läbi, siis nii nagu me enamik teame, et keskkooli lõpus, kui on vaja teha valikuid, et mida ma nüüd lähen õppima või mida ma tegema hakkan, siis enamik keskkooli lõpetajad tegelikult ei tea, kas nad siis teevad oma valikud sellepärast, et vanemad suunavad, sõbrad lähevad kusagile või siis kuna ülikooli peab minema, siis kuskile minnaks ära, et nii-öelda punktikene kirjas oleks. Ja minul on hästi vahva täditütar Kadri, kes õppis Pärnu majanduskoolis ja tema oli sellest koolist jätnud mulle nii vahva mulje. Ja siis kuidagi tuligi mõte, et aga kuna see kool on nii äge, siis mina tahan sinna kooli minna. Ja mõeldud tehtud, katsed tehtud ja läksingi õppima siis Pärnu majanduskooli ärijuhtimist. Hiljem see kool oli siis Tartu Ülikooli Pärnu College. Et nii minu teed viisid Pärnusse. Ehk siis Tartus ma elasin ja toimetasin 18 aastat ja siis sattusin Pärnusse. Okei, ja Pärnus, kauaks sa Pärnusse jäid üldse? Mis sa Pärnus tegid veel? Hästi huvitav on see, et kui oli kätte jõudnud päev, et Pärnust ära kolida ja seal oma tegemised lõpetada, siis see oli 25. august ja kui ma mõtlesin tagasi, siis täpselt 18 aastat tagasi, 25. augustil ma kolisin Pärnusse ja 25. augustil 18 aastat hiljem ma pakkisin jälle maad asjad ja liikusin Tallinnasse. Ehk siis minu elutsükkel on kuidagi olnud niimoodi, et 18 aastat ühes linnas, 18 aastat teises linnas ja nüüd ma vaatan kauemalt Tallinnas vastu pean. 18 aastat ilmselgelt. Et ei tea, et täna ma pikki plaane ei tee, et kui mõned küsivad, et mis on sinu eesmärgid, siis kuidagi elu on õpetanud tänaseks nii, et naudin igat päeva, igat hetke oma tegemisi, et selliseid pikki plaane ei tee, et neid on tehtud, aga kui sa näed, et sul tuleb kogu aeg erinevaid muutusid ellu, siis mõtled, et naudin seda, mida teen. Kuidas sa üldse elamusspaasse jõudsid, et kas sa olid seal algusest peale või mingi hetk liitusid või kuidas sinu teekond sinna jõudis? Elamusspaas toimetan ma aktiivsemalt käesoleva aasta alguses, natukene pissin juba nende tegemistesse nina sisse eelmise aasta oktoobrikuus, sellepärast et spaavaldkond nii nagu kõik erinevad valdkonnad on spetsiifilised, et kõigepealt on vaja aru saada, kuidas see valdkond töötab, et seal siis tegutsema hakata. Aga kui ma siin elamusspa teemal olen täna ka ajakirjanduses ja erinevates kanalites sõna võtnud ja elamusjuhtimisest rääkinud ja elamuste juhtimisest, siis toimus mul hästi huvitav aha-moment. Kui ma hakkasin mõtlema, et ootetakad elamused, et tegelikult ma olen nagu eluaeg oma isiku omadustelt tahtnud teistele inimestele elamusi korraldada. Juba
Tartus lapsena oli mul oma käng ümber, kellele ma kogu aeg midagi korraldasin. Siis kui ma läksin kooli õppima, siis ma korraldasin küll erinevaid peoõhtuid, moeetendusi. Kui ma Pärnusse jõudsin, siis üsna pea ülikooli kõrvalt ma hakkasin ööklubi Mirage programmi ja müügijuhiks. Ehk siis mõtlema inimestele välja erinevat programmi meelelahutuse osas. Ja sealt on kuidagi mu tegemised pidevalt edasi liikunud. Kogu aeg olen ma midagi teistele pakkunud, elamusi loonud, loodetavasti on need olnud positiivsed ja Mustamäe elamusbaas toimetangi ma siis aktiivsemalt nüüd käesoleva aasta alguses ja hoolitsen siis selle eest, et meie spa külalised saaksid suurepärased spa elamused, hoolitsuste elamused, saunarituaali elamused ja muidu toreda olemise. Mhm. Selles suhtes Mustamäe elamuspa on ikkagi Tallinnas üks suurimaid vist spaasid on ju. Tegelikult on Mustamäe elamuspa Skandinaavia kõige suurema saunavalikuga spa. Kas sa tead, Janet, mitu sauna meil on? No ma arvan, et 25. Ja ütleme nii, et sul on selgelt nägemise võimed, sest varsti võib-olla nii palju ongi. Mm-hmm. Aga praegusel hetkel on 22 sauna, aga... Miks sa oled selgelt nägija, kolm on koorumas. Mai lõpuks on kaks uut sauna valmis, aga neid saunu tuleb veel nii, et 10 punkti sulle. Väga tore. Super. Mikä on võimed teetavad? Ja me avastasime sinust praegu uue võime interviu käigus. Mm-hmm. Nii, aga mis need siis kolm uut asja tulevad? Kolm uut sauna mõtled või? Yeah. Aga ma jätaks midagi inimestele saladuseks, mm-hmm. et siin ongi see, et idee võib olla üks, mis välja tuleb, on... Võibolla hoopis teine, mm-hmm. nii et suured spa fännid ja kes veel ei ole jõudnud, siis mai lõpus on kaks uut sauna valmis, nii et juunis on juba võimalus tulla uudistama. Väga põnev, siis meil jääbki natukene siin... Uudismomentiga. Jah, peab olema. Naistele meeldivad uudised. Jah, mhm. Okei, okay, aga sinu siis nagu, kui minna siis teiste asjade juurde, siis kuidas sa ennast hoiad nagu nii-öelda tervena ja et saaks kogu aeg 100% ja et sa saaks endast anda nagu maksimumi, et mis su need nipid ja trikid on? Kas sa käid igapäev saunas ja spaas siis või on mingid muud sala asjad? Hästi huvitav on see, et kui me oleme 20. alguses, siis seda energiat on kuidagi meeletult palju. Sa suudad ülikoolis käia, sa suudad tööd teha, sa suudad trennis käia. Suutlikus on kuidagi tunduvalt võimsam. Võidki hommikul magama minna põhimõtteliselt tööklubist tulles ja siis põhimõtteliselt kohe juba loengusse minna. Siis täna olles vanuses 40 plus elukogenud lapsevanem, siis ma ei tea mingitel hetkedel, just kui saab see energia otsa, et ei jõua enam. Ja kui sa küsid, et kuidas ma ise ennast hoian, siis see hoidmine on täpselt samamoodi tulnud elukogemuse käigus, sest ka mina oma tegutsemisega ja no ma olen hästi nii-öelda selline hakkaja, tahan erinevaid asju teha, kogeda, ei ole lahendamatud olukordi, on saamatud inimesed minu jaoks, ehk siis selline pidev toimetamine ja selle jooksul olen ma ka kaks korda ennast läbi põletanud, esimene läbi põlemine oligi kuskil, ma arvan, et see oli vanus 22 aastaselt, kus ma saingi südamelihase põletiku, ehk siis magamata ööd, koolistress, tööstress ja täna ma olengi aru saanud, et kui inimestel on stress, siis on kõige hullem väsitaja, organismi koormaja, haiguste tekitaja ja selle läbipõlemise käigus ma olin ikkagi 3-4 kuud, põhimõtteliselt ma olin nagu vana inimene, kes kolmandale korrusele ei jõudnudki kõndida, sest energiat lihtsalt ei olnud. Et kui kõrval inimesed võivad öelda, et kuule, et võtta nüüd aega ise endale ja käi trennis ja et sa küll kuulad, aga sa ei tee seda, aga kui sind lüüakse kuskilt ülevalt poolt nii öelda pikali maha, põhimõtteliselt sakutatakse, kuulad, kas sa nüüd saad aru, et nüüd on vaja ise endaga tegeleda, siis mõtled, tegeled, aga mis ma täna nagu tunnetan hästi palju, hästi olen hakanud oma keha kuulama. Ja kui ma ei tee neid tegevusi,
mis täna minu vaimu ja keha toidavad . Ehk ma ei võta aega selleks , et kas ma loen või ma lähen teatrisse või ma olen lihtsalt kas või oma naiste ja sõbrannade seltskonnaga . Need on need , mis justkui teevad minule pai , need annavad mulle energiat juurde , ma saan puhata , ma saan iseenda karikat täita . ja vahva on see , et kui ma need tegevused vahest jätan tahaplaanile , siis ma oma energialt ja oma tegutsemisvõimelt saan kohe aru , et oot-oot-oot-oot-oot , nüüd on midagi nagu erroris . vaata , mida sa nüüd ei tee , seda , mis sind toidab ja siis jälle võtad aja maha . ja lähed hoopis teise energiaga edasi ja ütlen , siin on , üks päev ma just mõtlesin , et mulle meeldib teatris käia . aga mulle ei meeldi asju planeerida , teatripileteid ostma minna , sellega kaasneb , et aa , et neid on ju nii keeruline saada ja . ja siis üks päev tööle sõites mõtlesin , et nii tore oleks , kui keegi ostaks pileti ära ja helistaks mulle ja ütleks , et  kuule , me läheme nüüd teatrisse . ja huvitav oli see , et järgmine hommik tütar kirjutab , mul on poeg ja tütar , kaksikud , täna 21-aastased juba . ja tütar kirjutab , emme , mis laupäeval teed ? mul on teatripiletid , lähme teatrisse . Yes ! no super , sul on ka mingid võimed ära . okei , kuidas sa üldse siis oma nii-öelda tervise eest hoolitsed , et ma tean , et sa tegeled ka või oled tegelenud siis mingite toidulisanditega ja seentega . et räägi äkki täpsemalt sellest projektist ja mis see endast kujutas ? Kuidas ma seenteni jõudsin ? jah . tervisetoodetega tegelikult tervislik ja teadlik toitumine on minul juba kuskil 20-ndatest eluaastatest kuidagi nagu iseenesest tekkis mul arusaamine , et ma , see toit , mida ma söön , see on minu keha ehitusmaterjal . et kui ma ehitan maja liivast , siis see laguneb väga kiiresti . ja kui ma ei söö teadlikult tervislikke asju , siis minu keha annab tunda . ehk siis toitumine on mul olnud juba 20-ndatest aastates  nii-öelda mõttelaadina paigas , siis füüsilist liikumist , trenni olen harrastanud erinevatel aegadel muidugi rohkem , mõnikord vähem . meeldib joosta , meeldib väga , ma armastan tennist mängida . kui ma elasin Pärnus , siis ma mängisin hästi palju tennist . ja oma selline mõnus tenniseseltskond oli , aga Tallinnas elamine , Tallinna liiklus , siin asjade korraldamine . et tennis on kahjuks jäänud tagaplaanile , aga oma tennisetüdrukutele olen ma lubanud , et I come back . et olen varsti platsil ja kui sa küsid , et kuidas seened , siis jälle üks asi viib teiseni . mul oli 10 aastat , ma olin ettevõtte omanik  kus ma pakkusin siis promotsiooni ja brändi tutvustusteenust erinevatele ettevõtetele . mul oli Eesti üks suurimaid promotsiooni inimeste agentuure . Jäägermeister oli mu klient , väga äge klient , sai 10 aastat korraldatud sellele brändile üle Eesti erinevatel muusikafestivalidel , ööklubides  erinevatel sündmustel väga lahedaid elamusi . ja seal on ka ürdid sees , 56 ürti on ju . sealt see hakkas pihta . sealt see hakkas pihta . ja siis kui mul oligi periood , kus ma toimetasin , ma olen muideks ka võrkturundusega tegelenud  8 aastat äkki . valdkond , mis paljude jaoks on ebameeldiv , kuidagi tüütavad võrkturundajad , kes sulle kogu aeg midagi pakuvad . aga see andis ettevõtjana ja täna ka mingil perioodil müügitööd teinud inimesele meeletult hea kooli . et see , kuidas võrkturundusettevõtetes töötajaid koolitatakse , on suurepärane . ja seal ma sattusingi tegelikult juba tervisetoodete juurde , et paar võrkturundusettevõtte või soovitusturundusettevõtet , millega ma tegelesin , tegelesidki tervisetoodetega . ja see oligi , samaaegselt oli mul soovitusturundusettevõte , siis mul oli oma promotsiooniagentuur veel seal kõrval . ja promotsiooniagentuuriga ma lõpetasin töö siis , kui ma tundsin , et me enam ei jõua 10 aastat , et etapid , mis sul meeldib teha
kus sul töö , mida sa teed , pakub sulle endale midagi vastu ja 10 aastaga teistele seal suuremate sündmuste korraldamine väsitas ka mind ennast ja ma võtsingi sellise perioodi , kus puhata , aga muideks see oli see etapp , kus ma olin jälle ennast ära põletanud. Ja siis oligi korra vaikus , et nii , mida ma nüüd tahan teha siis . Ja siis tuli magic call . Ma ei ole muidugi elus ühtegi CV-d saatnud . Välja arvatud elu esimene CV oli McDonaldsisse . Tartusse tehti esimene Eesti McDonalds ja ma olin siis veel keskkooli õpilane ja siis tundus McDonalds , et vau , see on nii äge ettevõte , kuhu tööle minna . See on minu elu ainukene CV , rohkem ma elus CV-sid saanud ei ole , McDonaldsisse ma ei saanud . Enda kohtus jah . Ja siis , kui ma võtsingi nii-öelda korra aja maha , et mida ma siis tegema hakkan , siis tuligi see magic call , et Margit helistas mulle Chaga Health ettevõtte turundusjuht Kristiina , kellega me olime eelnevalt erinevates projektides kuskil kokku juhtunud . Eesti on ju väike ja Kristiina helistaski , et Margit , et sul on see äge tüdrukute agentuur , et meil on vaja tüdrukuid messile . et kas sa saadaksid ? Aga ma talle ei öelnud , et mul agentuur on kinni pandud , on ju , ja siis ma ütlesin , et jaa , et ikka saab . ja siis ma ütlesin , et tead , et aga ma tulen ise  et mul on täpselt selline aeg praegu , tulen ise . Ja siis läksingi nendega koos messile ja peale messi nad ütlesid , kuule , et sul nii hästi sobib see töö , et meil on vaja Eesti müügijuhti . Chaga Health on Chaga seenest . Sa tead , mis on Chaga ? Muidugi mustpässik . Mustpässik , maailma number üks meditsiiniline seen . Ja et nemad on tõrva ettevõte või mulgimaa ettevõte ja toodavadki siis Chaga seenest immuunsust toetavat eliksiiri . kõik selline maalähedane , seotud tervisega , tundus minu jaoks põnev . ja siis ma ütlesin , et kuulge , et aga tulen punti . ja Chaga Health ettevõttes ma olingi üle 3 aasta , täpselt siis , kui hakkaski Covid . No, okay. et siis me saimegi läbi immuunoeliksiiride pakkuda inimestele immuunsust toetavaid tooteid , et paremini kogu see Covidi trall üle elada . Kas siis oli siis selle ettevõtte edulugu või mulle lihtsalt tundub , et see ettevõte nagu tuli hästi kiiresti turule ja siis vallutas lihtsalt kõik või lihtsalt ei olnudki sihukest toodet varem , et . ettevõte toob pilti hea turundus  hea müügitöö , loomulikult head tooted , hea tiim ja Chaga tiim , kogu nende meeskond , tervitan kingituste podcast'ist , ülilahe tiim . tiim , kellega alati lahingusse minna , et hästi tublid on ja täna nad on oma nime muutnud Shroomwell . ehk siis veel erinevate meditsiiniseentega järjest uusi ja huvitavaid tooteid turule tuua , et täna  ma aktiivselt selles ettevõttes enam ei toimeta , aga nad on kui südames sihuke nagu oma väike laps , et mul on 2 isiklikku last , siis see ettevõte on ka selline , mille käekäigule hea meelega aitan nõu ja jõuga endiselt kaasa . Kas sinu ajal oli see Boost Yourself ühines ka Chagaga või oli see hiljem ? jaa , sellel ajal . aa , okei , mis sinu roll seal oli ? Minu roll oli , kui nüüd Boosti tooted tulidki meie portfelli , siis nende toodete müüki täpselt samamoodi edasi arendada , et meil olid endal eliksiirid , mis siis oligi selline kitsam valdkond . ja kuna Boost Yourself oli selleks ajaks ka hästi tuntud tervisetoodete bränd ja me juba teadsime , et suuremas plaanis on meil mõttena tuua turule erinevad funktsionaalsete seentega tooted , siis sealt tekkiski mõte lisada neid juurde erinevatele Boost Yourselfi toodetele , et täna tootearendusega tegeletakse ja seal on uut ja põnevat peagi tulemas . See valdkond on hästi huvitav , et inimesed nagu teavad , et seente , psühhoteelsed seened ja kuidagi lähed nii-öelda omasse maailma ära , siis seente maailm on väga-väga-väga põnev , nii et  ja muideks meil elamusbaas on ka need tooted müügil , nii et . aa , okei , oled need ühendanud sinna sisse , jah ? kõik ägedad asjad tuleb kokku panna , siis on veel suuremad . jah , kas juba mingid kokteilid on ka koos seente eliks , ongi nii , aa , okei . kui sa külla tuled , siis pakume . Vau , no see on ikka täiesti teine level , siis spaana selles suhtes nagu kuskil mujal küll ei ole sihukest asja
tulebki teha ja pakkuda inimestele erilisi elamusi, kogemusi, sest need justkui talletuvad keharakumälusse ja sul jäävad need meelde. Mm-hmm. Ja selles suhtes küll ja et ma arvan, see on ka ainuke õige viis, et tegelikult teedki midagi teistmoodi. See on nagu kingitustegagi, et sa võid osta asju, asjad on asjad, aga ühiselt loodud hetked, mälestused on need, mida on hiljem kas siis piltide pealt äge vaadata, kõigepealt koos kogeda, hiljem nende üle naerda, vahest ka nutta. Mm-hmm. Kuidas sa üldse jõudsid nagu sellise asjani nagu ettevõtlus, et sa oled nii paljud asjadega tegelenud, et sinus on alati nagu olnud see olemas või on see kuidagi sul nagu vaja juurde õppida või kuidas sa nagu... See on sul hea küsimus, et see on tegelikult nagu kokk võib käia koka koolis, aga ta ei pruugi osata hästi peale seda süüa teha. Et ettevõtlusega on ka, et mingisugune selline peale hakkamise ja tegutsemise pisik on ettevõtjatel tegelikult juba maast madalast kuskil peidus. Küsimus on, kas sa lased tal välja tulla ja kui sa küsid, et kus minu ettevõtluse pisik pihta hakkas, oligi keskkooli ajal, kui ma kuulusin... Oi, ma ei mäletagi, mis liikumine või grupp meil seal koolis, kultuuriklubi oli meil koolis, just, meil oli kultuuriklubi juhatajad Kersti Aani tervitan siin eetris praegu ja Kersti initsiatiivil või enda initsiatiivil ma hakkasingi 6. kuni 9. klassi noortele koolis diskosid korraldama. Aga kui on pidu, siis noored tahavad ju kommi ja jäätist ja siis kuidagi mul tuli endal mõte, et et ma olen ulgilattu, ostan seal jäätised ja kommid ja siis ma tegin kodus popkorni, mul oli kodus sauna ees selline puuküttega pliit, sinna panin siis potti popkorni, siis ma ise lõikasin, kleepisin neid popkornipabereid ja nii see ettevõtlus pihta hakkas. Wow. Et sealt tulid esimesed nii-öelda pisikud. Mm-hmm. Ja kui ma töötasin mingil hetkel reklaamiagentuuris Troom, mis oli ka hästi vahva ettevõtte, aga kui tuli esimene majanduskriis aasta 2008, mis tegi korrektuurid ettevõtete hulgas, siis ka kahjuks see ettevõtte lõpetas ja mul oli valiku koht, kas ma hakkan nüüd patja nutma, võtan töötuks, võidan oma ettevõtte ja mul olid hästi vahvad kliendid sellel hetkel tekinud, kui ma olin projekti juht selles reklaamiagentuuris ja siis kliendid ütlesid, kui ettevõtte oleks pankrot, et Margita, mis meist saab, et äkki sa teed ise oma ettevõtte, ma olin siis 30 ja kahe lapse ema ka veel ja siis ma tõtud, aga et mul ei ole mingit kogemust ja et kuidas see kõik nagu tegelikult käib, et mis on nagu, ma olin ülikooli kui lõpetanud selleks ajaks, õppinud ärijuhtimist, aga kui sul on see hetk, et no nii, et nüüd on vaja nagu teha, et aga et kuidas ma seda nüüd nagu tegema hakkan, siis ma olin, et okei, klendid küsivad, järelikult teen ära. Ja siis sukeldudki sinna vette, ehk siis hakkad ujuma, hakkadki uurima nii, mida, kuidas teha ja hakkadki pihta. Ja ka väga äge kogemus oli oma ettevõtte ja siis tuli see maitse suhu, et oi, et nii hea on ikkagi nagu oma aega ise planeerida. Jah, ta on küll väsitav, sest sa oled ettevõtja 24/7, et kui inimesed, kes ei ole ise ettevõtjad olnud, ja mõtlevad, et ettevõtjatel on nii lihtne ja mis seal siis on? Pane siit rahakotti ongi kõik, aga tegelikult see on ikka väga, väga, väga suur töö ja see ongi 24/7. Mm-hmm. Sul tundub küll, et see tuleb nagu hästi loomulikult, et sul on see mingi nõks olemas. Teen, oluline on tegutseda ja siis ongi küsimus, et kuidas see välja kukub ja kui ta kukub natukene kehvemini välja, no mis siis õpime. Mm-hmm. Et see on nagu inimesedki, kes su ellu tulevad, et kas nad on kingitused sulle või nad on õppetunnid.
Mm-hmm. Et kui ongi keegi ebameeldiv inimene tulnud teele, siis alguses oled küll nagu hästi paha ja kurjust, et issand, kui nõme inimene. Aga tegelikult nagu võtta hetk ja mõtle, et miks ta su ellu tuli, mis sul on vaja nüüd õppida. Et tavaliselt sellised situatsioonid võib-olla valmistavad meid ette mingite suuremate errorite ära hoidmiseks või et me kuskilt saame oma õppetunnid kätte. Yeah. Aga oluline ongi see, et hakka minema, hakka tegutsema, et jah, mõelda on ka vaja, aga mitte liiga kaua. Mm-hmm. Okei. Okay. Kuidas see, mis sinu jaoks nagu edasi? Mis on veel nagu sinu jaoks saavutamata või mis sul nagu see bucket listis on, et okei, okay, et nii, et need asjad on nüüd tehtud, päris kaugele on nagu jõutud, et mis nagu edasi? Kuhu edasi? Mm-hmm. Eelmine aasta juhtus, see oligi hetk, kus Chaga Health ettevõttes ja eliksiiridega olin ma toimetanud juba 3 aastat. Ja ma tundsin, et see töö on äge, aga ma teen kogu aeg ühtesid ja samu tegevusi. Et mul on vaja muutust. Ja kuna mu elukaaslane on ka seotud saunade ja spaamaailmaga, siis me leidsime ühe telekanali kaudu info Mooska suitsu saunast. Ja mulle tundus see saun hästi müstiline ja Eda Veeroja, kes seda suitsu sauna seal peab ja kes on täna UNESCO pärandis saanud sisse kirjutada sellise hoone, ja olemuse nagu on suitsu saun, siis ma ütlesin, et kuule, et see on nagu nii äge koht, et lähme sinna. Ja me läksimegi kogema minu elu esimest juhendatud saunateenust suitsu saunas, mida siis viis läbi Eda Veeroja. Ja meid oli 6 inimest, võtsime mõned tuttavad ka kaasa ja kui me sinna Eda juurde hoovi peale sõitsime, siis Eda ütles, nii, sauna keegi riietega ei tule. Kõiketavad riided panete siia, saunas käiakse paljalt. Meil enamalt võõrad inimesed seal koos. Kui okei, mis saab jumal küll, mina siin täiesti võõraste inimestega paljalt on. Ja sul ei ole varianti, kas ehedana, nagu sa oled, ilma riieteta või ei tulegi sauna. Ja see sauna protseduur kestis, sauna rituaal kestis kokku, me mäleta, 4-5 tundi. Ja kui see lõppes ja me istusime autosse, sõitsime tagasi, siis me olime suhteliselt enamus aja nagu elukaaslasega vait omades mõtetes ja siis me ütlesin, et mis asi see oli, kus me käisime. See oli nii sügav, see oli nii ehe, et see viis kuidagi nagu sinna juurde tasandile see, kus on meie esivanemad olnud, kuidas see kõik käis ja siis ma ütlesin, et mehele, et tead, ma tahan ka selliseid elamusi inimestele pakkuda, sellist kogemust, sest me tänases selles virvarris, mis on meie ümber, kus me näitame ennast kogu aeg, noh enamjalt inimesi näitavad ennast tegelikult kellegi teisena, kes nad on. Ja see sotsiaalmeedia ja et me ei julge olla need, kes me oleme ja see virvar meie ümber teeb meid ka kuidagi närviliseks ja me ei oska elu nautida. Ja ma ütlesin, et tead, ma tahan hakata samu asju tegema, mida teeb Eda. Me elame väga imelises kohas, me elame linnast väljas kuskil 40 kilometrit. Metsa sees, meil on oma hästi suur metsa järv, meie kogu elamist ümbritseb veekogu, noh ma võiks nimetada seda isegi, ta on suur tiik, aga me nimetame seda isegi nagu metsa järveks. Ja kui ma kunagi unistasin, võrkturunduses ja õpetati, et hakka unistama. See on nii äge, et ja seal kästi suurelt unistada, et mul võiks oma saar kunagi olla. No, igaks juhuks unistasin. Ja täna mul ongi oma saar, sest selle järve peal on väike saar ja selle saare peal on saun. Wow. Ja täna meil ongi mõttes, et me ehitame mõned erinevad saunad omal sinna metsa sisse, kuna me oleme metsa sees, järve ääres, meil on saar, saare peal on saun. Et mu tegelikult kui sa nüüd küsisid, et mis on mu see salasoov, siis mingi hetk on mul salasoov rahus toimetada oma imelises kodus ja pakkuda seal inimestele lihtsalt olemist, sauna kogemist, puhkamist, et
sest see pakub ka iseendale nii palju vastu, kõik see, mis on seotud taimedega, taimetarkusega, erinevate kehamähiste, mökside, taimeteedega, see maailm on meeletult põnev, et kõik need elamused, mida ma olen korraldanud, kõik need terviseteadmised, lihtsalt olemine, see lõpude lõpuks viibki mind sinna, et ma saan seal selles rahus ja vaikuses olla ja pakkuda inimestele seal mõnusat olemist. See on ikka tegelikult puudu, ma arvan, et Eesti maastikul siuke nagu nii-öelda ürgne tagasiminek nagu meie juurde. Kuskil nagu tehakse, aga... Neid sauna aasta on ju käesolev aasta ja mul on südamest hea meel, kui palju räägitakse täna saunakultuurist, saunadest järjest tuleb, on sauna 2023 leht on sotsiaalmeedias Facebookis. Ja seal erinevatest saunadest räägitakse, erinevates maakohtades, et nii äge on see, et Rein Sikk on maalehe ajakirjanik, kes tuli kunagi selle idee peale, et teeme sauna aasta. Ja nüüd see aasta koos EAS-i ja siin veel paljude toredate inimestega kutsuti see ellu ja see on nii äge. Wow. Et ma ei tea, kui paljud inimesed on suvitajate filmi käinud vaatamas, siis seal mõttes väga naerma Kaire Vilgats peaosas, et kui nad läksid sinna Muhu saarele puhkama, siis Kaire Vilgats ütles, mis asja, et meie juured ei ole maa sees, meie juured on parketis. Ja et enamik tänapäeva inimesi just kui tahaks neid parketis hoida, aga sõbrad tegelikult on nad maa sees. See maandab ka ja see teeb inimesed rahulikumaks. See ehedus. Ja seda on vaja, ma arvan, ehedus tuua ja seda saunakultuuri tagasi, et see on ja meil kuidagi sees, aga mitte nii väga on kuidagi tänapäeva elus on. Ja. Aga mida rohkem sellest rääkida, seda põnevam tundub ka teistele inimestele ja küll nad kõik järgi tulevad. Ja, no vaikselt step by step on. Ja. Okei, aga tõmbame siis otsad vaikselt kokku ja ma võibolla küsiks sult siis nagu kolm sükkest viimast top soovitust, et kuidas hoida ennast siis selles ettevõtlusmaastikul nagu tervena? Hea küsimus, sul võtta kõik see nüüd kokku. Kuidas hoida ise ennast, ütleme, tervena, rõõmsana ja samas ka pidevas liikumises ja kasvamises, et ma ütlekski, et tee neid asju, mis sulle meeldib teha, tee südamega, siis ära unusta ise endale ajavõtmist ja ise enda karika täitmist ja tunne elust rõõmu pisikestest asjadest. Mul on maikuu on minu sünnipäeva kuu ja tõle. Siis ma hakkasin, sünnipäev on mul mai keskel ja siis ma mõtlesin, nii äge, et minu sünnipäeva kuu, et ma panen iga päev endale kalendrisse kirja, mida sellel päeval juhtus toredat. Et märgake pisikesi asju ja pange neid kirja. Meeletult hea lõpp minu arust sellele podcastile. Aga ma tahaksin tänada südamest, et sa tulid ja et sa jagasid meiega seda sauna maailma ja seda kirge, mis sa selle vastu on ja sa vaid loota, et inimesed seda rohkem kogevad. Aitäh, et kutsusid. Rõõm.